Ama ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Shalom. Shalom. Hamu angka amanami, inanami, hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Hata ni Debata jamita di mingguta sadari on, tarsurat ma i di Andung bindu 3 ayat 19 sahat ro di ayat 26. Jala ma di hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Ina ma na dumenggan, unang sanga humulai. Sudah, oke? Ya, songon on do tarsurat di turpuk i. Unduk dohot nalom ni rohana mangido asi ni roha ni Debata. Sai ingot ma dangolhon dohot pangaleleon na tu ahu ro di raru dohot rasuk. Sai paingotingot ma tutu asa tung sabam rohangku di bagasan. I ma antong parateatehononku, ala ni i do umbahen marpanghirimon ahu. Asiasi ni Jahowa sambing do umbahen so haru siap hami. Ai ndang marpandohotan asi ni rohana i. Mulak rata do i tahe ganup sogot. Godang ma tutu hagodangon. Jahowa do parjambaranku, ninna tondingku. Dibahen i marhaposan tu Ibana ma ahu. Pardenggan basa do Jahowa mida angka na marhaposan tu Ibana, mida tondi ni na mangalului Ibana. Martua ma manang ise na hohom mangkalumuthon hatuaon ni Jahowa. Di dalam bahasa Indonesia mengatakan demikian, "Ingatlah akan sengsaraku dan pengembalaanku, akan ipuh dan racun itu. Jiwaku selalu teringat akan hal itu dan tertekan dalam diriku. Tetapi hal-hal inilah yang kuperhatikan. Oleh sebab itu, aku akan berharap. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Tak habis-habisnya rahmat-Nya. Selalu baru tiap pagi. Besar kesetiaan-Mu." Tuhan adalah bagianku, kata jiwa. Oleh sebab itu, aku berharap kepada-Nya. Tuhan adalah baik bagi yang berharap kepada-Nya, bagi jiwa yang mencari Dia adalah baik. Menanti dengan diam pertolongan Tuhan adalah baik. Menanti dengan diam pertolongan Tuhan. I do sahat ni turpuk i. Di hamu angka amanami, inanami, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Boi do ra hita umboto lagu Kidung Jemaat nomor 392 dengan judul Ku Berbahagia. Ada lagi lagu Kidung Jemaat nomor 402 dengan judul Ku Perlukan Juru Selamat. Kidung Jemaat nomor 408 dengan judul Di Jalanku Ku Diiringi. Kidung Jemaat nomor 26 dengan judul Mampirlah Dengar Doa. Ini hanyalah sebahagian, hanya beberapa lagu dari banyak lagu yang diubah, diciptakan oleh seorang hamba Tuhan yang sejak masa kecilnya dalam penderitaan, Fanny Crosby, atau disebut dengan Frances Jane Crosby. Dia lahir pada tanggal 24 Maret 1820 di Amerika. Bapak, Ibu, saudara-saudara, sesungguhnya dia lahir dalam keadaan normal, sebagaimana manusia biasa. Dia sehat, tidak ada yang kurang sesuatu apa pun. Tetapi ketika dia berumur 2 bulan, dia mengalami sakit mata. Dan sakit mata yang dia derita membuat dia hingga menjadi buta total, buta seumur hidupnya. Ketika berumur 2 bulan, dia hanya berasal dari seorang keluarga yang miskin, yang tidak berada. Dan pada tahun yang sama juga, ayahnya meninggal. Hingga boleh dikatakan bahwa ayahnya meninggal hanya pada saat dia tidak penuh berumur dalam 1 tahun. Dia tidak begitu mengenal bagaimana kasih sayang seorang ayah. Dia bertumbuh dengan baik, diasuh oleh seorang ibu dan nenek. Tapi Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, perjalanan hidup yang dilatarbelakangi dengan cacat buta seumur hidup itu, perjalanan hidup yang didasari pada ekonomi keluarga yang sangat-sangat minim itu, tidak membuat dia minder, tidak membuat dia patah semangat, tidak membuat dia patah hati. Dia jalani kehidupannya dengan biasa-biasa saja. berkomunikasi, berbicara, berdoa kepada Tuhan. Itulah yang membuatnya mampu menciptakan karya beberapa lagu Kidung Jemaat tadi yang berasal dari iman kepercayaan. Dia menciptakan lagu-lagu Kidung Jemaat itu dari hati, dari iman, dari pengenalannya kepada Tuhan, sekalipun dia merasakan banyak derita. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang menikah, dan Tuhan mengaruniakan seorang putri yang cantik menjadi buah hati. Bapak, Ibu, saudara tahu, sang putri yang cantik itu, yang menjadi buah hatinya, yang dia kasihi, yang dia cintai. Kalau orang Batak mengatakan, "Tondi-tondingku do ho." Dan latar belakang lagu itu juga diciptakan, "Tondi-tondingku do ho." Ala holan sasada i do dilehon Tuhan i tu ahu dohot tu inong. Holan boru sisada-sada i do dilehon Tuhan i tu ibana. Ho nama na patorushon goarhu. I do umbahen na didok tondi-tondingku do ho. Hanya karena satu itu saja yang Tuhan karuniakan kepada Bapak, Ibu, saudara-saudara tahu, bayi mungil, bayi yang cantik, yang orang Batak katakan tondi-tondingku do ho. Pada masa bayinya yang belum sempat dia berkata kepada bapaknya, "Ayah, Bapak." Ternyata dia sebelum mampu berkata bapak, ayah, mama, ibu, dia meninggal. Bapak, Ibu, saudara-saudara tahu, ketika sang bayi mungil yang cantik itu, yang disebut dengan tondi-tondingku itu, meninggal, dia malah berkata, dia sudah kembali kepada pelukan Yesus. Aman dalam pelukan Yesus. Dia malah menciptakan Kidung Jemaat nomor 388. Selamat di tangan Yesus, aman pelukan. Tahun 1915, dia meninggal dunia dengan usia 95 tahun. Di hamu angka amanami, inanami, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita kembali kepada firman Tuhan pada saat ini. Ketika bangsa Israel harus terbuang ke tanah Babel, mereka dibawa dari Yerusalem. Yerusalem, kota yang mereka bangga-banggakan itu. Yerusalem, kota yang ramai itu, harus mereka tinggalkan bagaikan puing-puing yang tidak berharga lagi, dan mereka harus terbuang di Babel. Seringkali kehidupan ini kita anggap bahwa hidup yang benar adalah hidup yang penuh dengan sukacita, hidup yang berbahagia, hidup yang bersenang-senang, tanpa ada masalah, tanpa ada problem. Namun dari sejarah berbicara bahwa bapa-bapa gereja, para nabi, bahkan mereka hampir tidak mengenal cara hidup yang bersenang-senang, tetapi selalu diperhadapi dengan pergumulan kehidupan. Sai tongtong mangadopi hamaolon do ngolungoluna. Alai marsihohot do di bagasan Tuhan i. Ala sai mangolu panghirimonna. Asa hata ni Debata di bagasan minggunta sadari on paingothon. Songon panindangion ni si Jeremia marhitehite andung on. Asiasi di Jahowa sambing do umbahen na so haru sundut siap hami. Ndang marpansohotan asi ni rohana. Molo didok asiasi ni Jahowa sambing, berarti tidak ada alasan yang lain bahwa saya hidup hingga pada saat ini adalah karena kasih karunia Tuhan. Tak ada pilihan yang lain. Asiasi ni Jahowa sambing. Bukan karena kekuatan kita, bukan karena kebolehan kita, bukan karena kemampuan. Puji Tuhan, tahun 2022 ini kita semakin menjauh dari bencana yang sangat besar, COVID-19. Beberapa tahun lamanya kita merasa gentar, takut, tidak dapat beribadah, hanya bisa online, beribadah di rumah. Ada beberapa dari antara kita yang betul-betul merasakan betapa sakitnya pada saat dia dikatakan positif COVID-19. Di balik dari rasa gentarnya ketika melihat orang-orang yang meninggal COVID tidak dapat dijenguk, tidak dapat dilihat oleh siapa pun. Dadanya yang sangat sesak, demam yang tinggi, lidah untuk merasa tidak bisa merasakan apa-apa. Betapa sakitnya. Alani molo didok di hamu angka amang dohot inang, asiasi ni Jahowa sambing do umbahen na haru sundut siap hami, ingkon ongkopanonta do i. Tutu do i. Asiasi ni Jahowa sambing do. Molo pe hita nuaeng marhahipason di bagasan partingkian on, ndang ala di gogonta. Asiasi ni Jahowa sambing do, molo pe nuaeng hita boi mamolus COVID-19 i. Asiasi ni Jahowa sambing do, molo pe dipargogoi hita mangalo COVID-19 i. Alani do boha didok, tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaan. Kata tidak berkesudahan berarti terus-terus ada. Seperti mata air yang mengalirkan air yang terus mengalir, tidak pernah berhenti. Lebih daripada itulah kasih setia Tuhan, tidak berkesudahan, selalu baru tiap hari. Di hamu angka amang dohot inang sadari on, tapatupa pesta gotilon. Aha do lapatan di pesta gotilon? Di bahasa Indonesia kan itu pesta tuai. Di dalam gereja HKBP Karena dahulu jemaat HKBP hidup di dalam bertani, sehingga HKBP dalam sentuhannya kepada jemaatnya, dalam profesi jemaatnya yang bertani, maka HKBP membuat tata ibadah. Yang pertama adalah tata ibadah tabur, mambibit. Alani do molo di hita an, di na laho mambibit, ro ma ruas ni hurianta tu tonga-tonga ni huria, diboan ma bibit di emena tu langgatan, dung i ditangiangkon ma i bibit i, dung i i ma muse disuan di haumana, disabar. I ma tangiang pambibiton, doa tabur. Dung ruas i mangula ulaonna, denggan ma parbuena, dung i manggotil ma. Itu yang disebut dengan pesta tuai atau pesta panen. Na di bahasa Batak didok ma i pesta gotilon. Alani i pesta gotilon adalah merupakan rangkaian ungkapan syukur kepada Tuhan atas apa yang Dia kerjakan di dalam hidupnya. Pesta gotilon atau pesta panen itu adalah rangkaian ungkapan syukur kepada Tuhan karena dia merasa bahwa apa yang dikerjakannya berbuah. Dan dia percaya bahwa buah yang dia tuai, yang dia panen itu adalah berasal dari firman Tuhan, berkat Tuhan. Karena dia tahu bahwa sebelum dia membibitkan yang mau dia tanam, bibitnya dibawa terlebih dahulu ke gereja untuk didoa. Tontu ndang apala tudos angka na songon i be hita nuaeng. Nang pe ndang apala dao sian i gombaran. Na mambuat do hita marhite angka ulaonta na marragam. I do hauma. Kadang ndang pola gabe jarang hita mandok, ndang boi au roba, ala di hauma dope au, ninta rupani kan. Ndang boi au ro, ala di Sabat dope au, ninta. Ala taetong do i do Sabatta. Tung di perusahaan pe ho inang amang mangula ulaonmu, i ma Sabatmu, i ma haumamu. Molo pe nuaeng pegawai ho amang dohot ho inang, i ma Sabatmu, i ma haumamu. Molo pe ho martigatiga amang dohot ho inang, i ma haumamu, i ma Sabatmu. Molo pe ho kontraktor amang dohot ho inang, i ma haumamu, i ma Sabatmu. Dihilala ho do marparbue Sabatmi, haumami. Dihilala ho do manjalo upa ho sian na niulam di perusahaan dia pe ho mangula. Dihilala roham do na marupa ho, molo pe pegawai ho, manang pe kontraktor ho, manang aha pe na niulam, manang dia pe Sabat. Molo dihilala roham do marparbue amang dohot ho inang, ndang patut ho mandok mauliate tu Debata. Ndang patut ho ucap syukur tu Debata, ala marparbue do Sabatmi, ala marparbue do usahami, ala dapot gaji do ho sian ulaonmi dohot angka na asing. Nda basabasa ni Debata do i, nda asiasi ni Debata do i. Ucap syukurlah kepada Tuhan. Sataon on, sadia godang ma parbue ni na niulam i. Tontu sahali, ndang sude parbue na niulam i pasahatonmu nuaeng. Alai dia ma na boi lehononmu sian parbue na niulam i? Aha ma na boi pasahatonmu sian parbue ni na niulam i? Dison do ho pasahaton, amang dohot ho inang. Unang parsoa da, unang homol di bagasan dirim, alai hamatehon. Alani i do umbahen na sai jotjot sai husoarahon tu hita. Tasungkun ma dirinta. Aha do naung hubaen? Aha do naung hubaen? Marpiga do tahi? Aha do naung hubaen Tuhan? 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 784. Ia tu siparkibot do i, nomor 784. Sungkun diri. Aha do naung binahenmu tu Tuhan? Simpel do i. Holan dua ayat. Aha do naung hubaen Tuhan? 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 Ia duana, dia ma bahenonku Tuhan? Dia ma bahenonku Tuhan? Dia ma bahenonku Tuhan? Dia ma bahenonku Tuhan? Holan na dua i. Boi damang daputar. Sungkun dirim, jala alusi ma i annon dung sidung Minggu. Aha do naung hubaen Tuhan? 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 Rap hita mangendehon ayat 1 dohot ayat 2. Kita mulai. Dia ma bahenonku Tuhan? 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 Sada do sibahen. Hamauliatehon ma parbue ni daluda. Pataridahon ma hamauliateon ni rohami di naung ditumpahi Debata ulaonmu di bagasan sataon on, marhitehite pereanmu di pesta gotilon songon hamauliateon ni roham na naeng sipasahatonta annon dung simpul jamita. Na paduahon, taon hasadaon ni roha. Bagas do sasintongna na naeng dohonon ni hasadaon ni roha. Aek godang do aek laut. Dos ni roha do sibaen na sada. Tampakna do tajom. Rim ni tahi do gogo. I do hasadaon. Sampe denggan ma huria taharpes, ndang boi sada rohana pajongjongkon huria. Tahaporseai do bahwa tidak ada yang mustahil di hadapan Tuhan. Tahaporseai do na so adong na so tarpatupa Debata. Molo tahaporseai do sada roha, na laho marganti do ari, marganti do minggu, marganti do bulan, marganti do taon. Molo marsombu-sombu do ndang sada rohamu, ndang adong na boi mambahen tulus. I do hasadaon. Unang hasadaon holan di tingki on. Lae tu udutna. Hasadaon pajongjongkon huria ni Tuhan. Hasadaon patupahon parmingguon, partangiangan dohot angka ulaon. Na patolu, berduka do bona pasogita. Oho, di ari nantoari, di tanggal 1 Oktober, di Tapanuli Utara. Tontu sahali ra adong do sian tonga-tonga ni keluarganta na terdampak bencana gempa bumi 6,000 skala Richter. Taboan di tangiangta gabe. Tatupahi nang dohot nasida. Taurupi di na marsitaonon di na targoar nasida. Sai margogo ma hita manjalo asi-asi ni Jahowa. Ingot, holan asi-asi ni Jahowa sambing na patauhon hita mangolu rasi-rasa di bagasan tingki on. Hamauliatehon ma i tu adopan. Pasu-pasu Debata ma hita, martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, di hataM na marsaringan di tonga-tonga. Pasu-pasu ma hataM. Asi-asiM sambing do tutu. Bahen na so harus siap hami. Lulus hami Covid-19. Na mansai ungot, mansai hansit. Na baen hami tarotohon takut on. Alai hubulus hami do i Tuhan. Jala rasi-rasa di bagasan tingki on dipatau Ho dope hami mandalani ngoluna. Ndang huborat huae hami i di tingkina di hatiha i. Apalagi di bagasan tingki on talup dope hami mangendehon puji-pujian di goarMu na sumba i. Ajari hami manghamauliatehon di bagasan. Huboto hami jala huhaporseai hami. Di na di bagasan sataon on di ragam ni ulaon nami, di ragam ni usaha nami, ndang tarbahen hami mangulahon i Tuhan molo so ala ni asi ni rohaM dohot pasu-pasu. Satik so sadia marparbue do na huula hami i marhite sian pasu-pasu. Alani i ale Tuhan, ajari hami di bagasan tingki on manghamauliatehon pasu-pasu dohot panghirimon nami. Tongtong do imbaru pasu-pasu. Taruli do muse hami di udut ni ngolu nami on angka parbue ni na huula hami marhite sian pasu-pasu. Pasu-pasu ma saluhut ruas ni huriaM na adong di HKBP Harvest City Tapanuli. Sada roha nasida, sada pingkiran nasida, saroha sapingkiran nasida Tuhan mangalugahon huriaMu. PargogoanMu, parbisuhanMu nasida Tuhan, patauonMu laho pajongjongkon bagas joro di adopanMu, inganan nasida mamuji pasangaphon Ho, inganan nasida martangiang tu adopanMu, inganan nasida laho manjalo pasu-pasu. Ndang adong na so tarpatupa Ho ale Tuhan. Ala dipatau nasida patupahon saluhutna sian asi ni rohaM. Tuhannami, laos di bagasan tingki on angka dongannami, keluarganami, alealenami, sisolhotnami na adong di Kabupaten Tapanuli Utara, na mangadopi bencana alam marhite gempa bumi 6,0 skala Richter. Gok angka bangunan-bangunan na ingkon sega. Adong angka na terluka, bahkan adong na marjumbo. Pasabam rohanasida Tuhan, asa unang parungkilon do sitaonon i mambahen nasida gabe dao sian Ho. Alai asa lam ingot nasida joujou tu Ho ale Tuhan, pasolhothon tu hita tu adopan. Dongani ma hami di pesta gotilon dohot hasadaon ni roha sadari on. Marture ulaon on rap hami manumpahi sian asi dohot holong ni rohaM marhite-hite Jesus Kristus Tuhanta. Amin.